Sei hei, Ravguangc lat samei guay, mi lat bam hei kathay nchamv khang zaucna bammei guay khou, Khrista Jisu khou rui guangmei tuang chuzaenghmei tei naimei sw diu, Poubauhmei Ravguangc zanc khou salang tiimei tuang the. Sei hei akhang tiiloumei tuang lat bam hei Christian ethical values, Christianmei tuang gaymei tuang lungriak. Ramh mak ge tu thei, Christianmei tuang sam samna gaymei tuang riak. Christianmei tuang tap tapna gaymei tuang riak lam khou kathay khang e. Tabui tei cho, Christianmei tuang gaymei tuang lungriak kiu tu e tu thei, aniu Poubauhmei Jisu Khrista kamei ruina dincloumei tuang riak, katuang riak ta sa tuang e. Kamei tu thu Bible khou tuang riak ta sa tuang the. Sei hei Bible rui nthan thiak thiakna, riak pang khou sini, singkhiumei riak, the golden rule twna samei tuang Bible bam ke tabui ta cho tu tiki, Matthew rui hymei 7 tuang 12. Matthew chapter 7 verse 12. Mi khou tei kumna sa e, nangniw khou swlou pu tu lanimei ta, nangniw rui meic nunc khou swlou tio. Mi Bible bam kahak hei Luke 6 tuang 31, Luke 6:31 khou di kumna sa e, meic kai rui nangniw khou swlou pu tu lanimei tei, nang rui meic kai khang swlou tio. Mi reciprocity, ganv khat ruina ganv khat khang talou karimei, mi tuang lat bam hei ravchap tuang khou na ramh makmei, hylou heimei nai. Baih baih nunc tuang riak khou ni, mi khat kai khang talou karimei tuang riak kha how mak e. Aniu ruina zauc han kei tu thei, Didache, second century khou, ramh mak ge tu thei, Jihudimei tuang scholars nai kazanc tanmei Hillel khatni na Philo of Alexandria, first century BC khatni AD khou hyloumei. Ramh mak ge tu thei, aniu rui thay gay diammei Confucius, sixth and fifth century BC. Mi niw rui hymei ni, atau aniu Matthew tuang account le Luke tuang account khou hymei kum ramh mak hy e. Kummei cho tiki, mi niw ta le asei aniu Christianmei tuang Bible tuang riak, Jisu Khrista tuang riak le na bai tap tamei kiu, tabui ta cho, katuang emphasis khou, kamei rui laa swmei bam, sa swmei, karit tiimei bam tei thu bai. Kum twna asei hei sa bammei lat bam nunc, baih khou baihmei nunc rui sa bammei ta le aniu Bible rui samei khianamei kiu thu tabui tei cho. Aniu zauc khou Matthew 7 tuang, 7 khou ruina pa kei tu thei asei samei tuang Bible bam tuang context ta thay puni. Tabui kumna sa bo, nai u tii puni, phumei guay tei laatow puni, nchawmei guay khang tei laalou puni. Kanac rui ntian nai tina, ntauh tii bammei thow nai na cho? Kha nai tina, nrui tii bammei thow nai na cho? Meic simei nangniw sini nangniw nac nunc khang gaymei tini thei, tingkauh thangc bammei nangniw pu rui tho, mi khang suang buna tii puna na cho? Tau verse 7 khou ruina 11 kaimei dak tei, hei tuang context ta zauc e tu thei, tabui lat bam cho tiki, tii puni, mi tei laatow puni, kakhang tei laalou puni. Nai puni tu thei, thow ntauh tii bam puni na cho? Kakhang tei ntian tii puni. Tii puni, tii puni, tii puni. Nangniw rui sini tii thay tu thei, tingkauh thangc bammei pu rui tho, tii pu lam na cho? Twna samei tuang lat bam zauc e tu thei, asei hei, nangniw khou swlou pu tu lanimei tei nangniw rui meic nunc khou swlou tio twna samei tuang lat bam ha. Tabui ta sa bam cho ki, tiimei. Tii patmei, giving. Mi tei sa tuang e. Kum twna atau sam masa e tu the. Khristianmei tuang lungh riak, Khrista Jisu tuang gayliangmei tuang lungh riak kiu tha twmei cho ki, tii patmei, tiimei. Kamei rui na nang khou akhou ram naimei phaan khang kumna tii pat rap tuang. Nai pu tha tii puni. Nangniw si tii bammei tu twmei kumna ai tii mak nina. Sei kandih rammei meic baihmei nunc sini tii pat bammei tu tei nang Ravguangc nac swmei Khristianmei tu twmei swna tii mak nina. Tiimei lam khou kumna sa tuang e. Hei tei kum kahakna tau Luke chapter 6 verse 31 khou kiu ni. Katuang context ta zauc e tu the. Zauczihmei ta nzianlou o. Nangniw ta karaengmei nunc khang gaymei swlou tio. Siangloumei nunc khou suaihiamlou tio. Latsi saloumei nunc khang huayneylou tio. Nang biang kaphipui thei kabia akhat tei ni nzuhlou tio. Nang phey asut kanmeipu tei rui nang tuang thiu la ni, la ni, tu e thei tii tio. Si mi tuang account Matthew khou ni Luke khou ni zauc e tu the. Ganv khat khang gay kan khang rana, ganv khat khang tii patmei tuang lam khou rana sa tuang the. Mi golden rule, singkhiumei tuang riak, Khristianmei tuang gaymei tuang lungh riak ki twmei lam cho ki. Tii patmei. Ganv khat khang lungcloumei. Nzianlou tio. Gaymei swlou tio. Suaihiamlou tio. Huayneylou tio. Kapaek khat zanc zuhlou dat tio. Kamei nai pui tu thei thiu la kiu ni kumna luang a tii dat ti do. Asei, mi zaeng rui Khristianmei tuang tap tapmei, sam sammei gaymei riak, meic baihmei nunc tuang ravchap tuang, baihmei tuang ravchap tuang le khianna ki twmei cho ki. Khristianmei tuang khou gaymei kiu. Meic ganv khat khang gay kan khang taloumei. Meic ganv khat khang tii patmei. Mi ti hei sa tuang e. Sei tii patmei twmei kiu, howmei puat tii patmei ta ni e, tiki how makmei puat tii patmei, nang tuang panty kahak hei meic baihmei khang kumna tii patmei, meic baihmei khang lungcloumei. Kamei tu thei, nguay, kage nai bam khang kasialan tii patloumei, puat tii patloumei ni tii patloumei the, hei tei ni sa tuang the. Tiki, zatmei nganvna akhaengna kumna zatmei tii patloumei, nang biang kapaek khat zat kaphilou pu thei akhat zat nzuhlou datmei. Nang khou rui na phey tei luak la kamei, na rui pian mak lana nang tuang thiu la ta nganvna la dat ni pu thei tii tio twna samei kiu tabui tei cho. Merciful. Zauzian thay ramei. Nang ram tii pat hei nang tuang zauzian hei kumna nai muay, nai muay tuang. Forgiveness. Kuaklou thaymei. Kuaklou muay, kuaklou muay, kuaklou muaymei. Bible rui sa e, nang tang khuayna nkham dam mak swlou pu sini, latzan sw riu, judge not. Latzan sw riu. Nguay kum kandiu, kum kandiu twna tii patloumei, mi ti hei sa tuang e. Kum twna asei hei aniu Khristianmei nunc, aniu tuang lungh riak, Bible riak khou kiu lungc tina the. Thow kummei rui kailuang khou Khristian sw ni the twna patmei ganv khou, nang thu kailuang khou lungc nuh mak khe twna alay ganv kummei ganv khou, nang ai lungc ni de twna ranv bam khe. Chana, aniu Khristian chana puna rui nguay khui, nang khang kaisaeng talou kan the twna kailuang khou kilung rui tho tu tha twna kabam khat tang aniu reylouna kumna lungc ta bammei kiu twmei cho. Akhaengloumei, kuakloumei, zauzianloumei hei hei aniu tuang riak ra twna di the, Khristianmei tuang riak ra twna di the. Atuang de ai den sukmei twna khuzaeng ta nunna, ranvna sw dat mak khe. Khristianmei tuang khou kaduklou muay, kaduklou muay twna malukmei. Sei aniu kumna lungc bam gay da. Kailuang lat gayna lungc bam gay da. Chana puna lam chamna lungc bam gay da. Asei hei, ganv khat ganv khat khang kumna lungclou kari khang, ganv khat rui lungcloumei khou tei, kadaw samei la ra mak, swgut mui muimei ta ram khe. Ganv khat rui ni ganv khat khang gay khang talou, talou tu tha ganv khat rui ni gay khang talou dat. Khat khat khang lungclou karimei. Reciprocity. Mi reciprocal swmei. Ai rui na ganv khat khang gaylou mei, ganv khat rui ni ganv khat khang gaylou mei, Khristianmei tuang lulung kiu. Kailuang khou, church khou kumna lungmei tuang. Tiki, aniu lulung hei aramhmei khang, aramhmei khang, akai khang, akai khang, akhang, akhang, akhang twna lung e tei thu, mi tei Khristianmei tuang kahaymei tuang lung riak, singkhiumei tuang riak khou tei lung mak ge. Sei hei Christian values twna samei, baihmei tuang riak khou than suang tap tapmei, baihmei tuang ravriak than suang tap tapmei ki twmei cho tiki, nang khang talou khou tu la nimei tei, ganv khat khang talou tio. Meic kai rui nang khou swlou khou tu la nimei tei, nang rui meic kai khang swlou tio twna samei hei, mi tuang lat bam hei sei hei meic guayna khou tiningtow ta tuang the. Ravguangc tuang suaihiam meic guayna khou naimei sw di o.